Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadha binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitongenna pappedalle kaminang maraja nalengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu teppe'. Nasaba de'gaga maladde nillau tau panritae, semua, bahkan kita umatnya Rasulullah, de'gaga maladde iporio rennu nennia ipominasa, kecuali meninggal dalam keadaan beriman. Iyanatu ampai sitongenna Nabitta nillauwi sarekkoammengngi engkaki simata mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala, supaya weddingngi napattette iyaro teppe'e ri lalenna atitta, nasaba katania idi punna. Iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala mi patamai. Jadi siapa yang Dia kehendaki. Makanya itu doana illaumi di, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'ati." Doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Jadi dua tu paddoangeng, Pak, Bu. Tapala iyaro, tapala duai. Jadi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Jadi, kalau itu, ko yang kedua, makkeda, "Ya musabbital qulubi wal absar." Ko absar itu mata batin, supaya diberikan kekuatan mata batin. Tennia indra keenam ya, mata batin. Jadi itu. Bahkan engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Namo maga rejjinna atutungeng linona ummakku okko lino atanna Puang Allah Ta'ala. Sekali saja dia dicelupkan di dalam surga, naitanai. Sussana biasai naalami," makkeda Nabitta, "dia melupakan semuanya." Jadi, iya tau mengkae teppe'na, insya Allah. Makanya, nikmat yang paling besar, nalengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk beribadah. Jadi, monripi iya tu makkeda khusyuk sempurna, magi monripi. Yang penting to sujud na jolo. Itu yang paling pokok. Dari sekian siaga eganna tau, idi napilih Puang Allah Ta'ala untuk hadir di tempat ini. Itu adalah keberkahan yang luar biasa. Iyanaro parellu illau napattette'i Puang Allah Ta'ala. Acenningeng ati untuk ikut pengajian itu tidak mudah. Apalagi mappannennungeng okko decengnge, Pak, Bu, de' namagampang. Itu berat, kecuali orang-orang yang memang dijaga. Makanya maderri ka tiap makkeda, Pak, Bu, iyana sempajammu tauwe, insya Allah. Itu adalah keberkahan. Iya. Cuma memang okko ilalenna agamata engka yaseng tingkatan, ada tingkatan. Jadi engka mariawa, engka lao tengnga, engka mariase. Semua. Jaji aja takkeda iya riasengnge pakkasiwiang pada-pada maneng, de. Sikkiri'e lagi maddupa-dupang. Iyanatu nengka makkeda sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na nyawae, sikkiri'na rahasiae, engka maneng. Passidekkae makkoto, de napada-pada. Sempajangnge makkoto, tingkatan ibadah makkoto, wettue makkoto. Bahkan idi bawang okki laleng masigi'e, manessa pada-padaki lao massempajang, tapi tidak sama pahala kita dapat. De napada-pada. Manessa pada-padaki lao masigi'e. Pahalana sap pertamae ka de nulle pada sap kedua. Iya lagi okkoe sap pertamae, de napada tu pahalana. Tujuh orang di belakang imam itu dikhususkan. Setelah itu baru ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabus shimal, sebelah kiri. Jadi itu ashabul yamin nillau doang malaika. Makanya makkeda gurutta, iya ko kosong mopi sebelah kananna imangnge, narekko tamako masigi'e, usahakangngi muliseri ero. Apa iya tu yolo nillau doang malaika. Tapi de tosi nacocok ko maneng ero nakosong sebelah kiri kan, tidak cocok. Cuma memang itu istimewa. Iya. Jadi memang okki lalenna agamata ada tingkatan. Engka tingkatan-tingkatan ibadah. Iya ko meloki lellung iya riasengnge tingkatan ibadah, okkoni tu nengka yaseng ahsanu amala. Mana ibadah yang paling tinggi kedudukannya. Nah, iyaro idi biasana makkeda engka tu, pada mi tu wettue, Pak, namo tu wettue engka to napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda ini waktu istimewa. Iya. Jadi aja makkeda, iya tu iyanaro biasa makkeda, "Ah, yang penting makkasiwiangi, yang penting makkibuaki deceng, agi-agi tapigau idi mani bawang, kenre-kenre wettu, semua tempat ini." Tapi setelah membaca semua penjelasan para ulama yang berdasarkan hadis-hadis Nabi, saya kadang mulai berpikir itu, oh, iya nanasa tau panrita makkeda ibadah yang berkualitas di waktu yang istimewa. Iya. Jadi, de to namaegana. Tapi bagaimana ibadah itu memang pas waktunya. Istilahnya, engka tu pakkasiwiang makkeda cocok. Iyanaro napada makkeda, sempajangnge matingka-tingka, sikkiri'e matingka, ibadae bertingkat-tingkat. Engka ibadah, Pak, Bu, de naleppakengngi lillah. Iya ko to mabbicara keistimewaan, itu sangat istimewa. Ibadah yang tidak dilepaskan oleh lidah. De nacata'i malaika. Makkeda to panrita, mesti engka ibadahmu yang malaikat tidak tahu. Kega? Tapakkoro. Iya tapakkoro e de nabutuh sikola. Iya ko to biasa mappesantreng, napala maneng iya tu biasa napala doa-doa, napala sikkiri. Tapi ada orang yang mungkin tidak pernah belajar di sekolah. Isuroi mabbaca nulle de nisseng. Iya ko paddoangeng nulle de namega nisseng. Tapi hatinya dekat dengan Allah. Degaga lapaleng massu okko leppa lillana. Kadang dia duduk ningngerang-ngerangi sininna atassalana perjalanan hidupnya. Kemudian dia merasa hina, merasa rendah. Kemudian dia meneteskan air mata dan merasa dekat dengan Allah. Iya tau makkewe, sijammi tau makketu, yase inaiya tau massempajang sunna 1000 rakanna. Tidak dicatat. De nissengngi malaika, iyanatu nakkeda malaika, iko nasiurusu sibawa Puang Allah Ta'ala. Nasaba degaga lapaleng, iyo poko mallapaleng, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, nacatat malaika. Tapi ada ibadah yang malaikat tidak catat. Itu tapakkoro. Makanya kenapa dia sangat istimewa. Jadi mestinya idi orang tuaku yang hadir di sini, na tomatoakku, iya nako nadapini 50 taung umuru la yase, makanja ko mega tapakkoro. Banyak tafakkur. Nasaba iyaro ibadah de gaccau tanre kokkoi ku hitung-hitungan. Iya. Jadi, degaga standarna ero makkedami, padai di makkeda sijangngi tudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Iya. Na iya ko tau massempajang, na de'pa kapang nengka tassempajang sunna 1000 rakanna di? De'pa nengka. Iyaro lagi mattarawewe 20 kalari-lari, apalagi ko 1000 rakanna, itu kan. Jadi bettuanna, itu ibadah yang berat, tapi 1 jam kita duduk tafakkur. Itu. Jadi de'gaga baca. Iranna-ranna'mi atuo-tuongeng linoe dan iranna-ranna'i kehidupan. Istilahnya menghisab diri. Itu, irekeng memenni alewe. Katu haddese'na Nabitta, makkeda, "Iya ko engka ummakku nasengngi alena mateppe' na de' dissengngi onroanna ko mate, tania to mateppe' iyatu." Coba gare. Iya ko engka tau mangaku naseng alena tau mateppe', tapi de' nissengngi onroanna ko mate, iya tania ko to mateppe' itu. Kan magampang irekeng to. Nairisseng makkeda kega mega tassalatta nia decetta, nairisseng. Tarekeng-rekenni gare. Nappai pasitamba-tamba makkeda tania to timbangang ulaweng melo pakeang nasengngi gurutta Kali Sidenreng. Rekeng-rekeng bani ko mega mopi masalahna iya madecengnge. Ai. Marejjing tu. Yapi ko mega mui seddi decengnge makkeda we, mega-egani decengnge upigau iya. Megani usalai iyaro nu makaleleangnge. Iya. Cuma memang okko ilalenna agamae, iyanaro pattarekae, iya ampai membuat konsensus. Yasengnge konsensus makkibbuai format pattarekae. Makkeda pekkui carana naiarahkan iyaro kehidupangnge, degaga lari lokko lino, lari akhirat manemmi. Ka biasa engka tu tangkalinga to, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linomu, i'mal li dunyaka, lellungngi linomu, pada ko tuoko mannennungeng. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi akhiratmu, tuntu akhiratmu, pada ko mate ko, ko bajai. Jaji mega tau makkeda, menafsirkan hadis ini, engka tau makkeda hadis, engka tau makkeda qaulun ulama. Engka makkeda, natafsirkan iya gagae makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada," bettuangenna iya ko makkareso ko pada ko tuo ko mannennungeng. Iya ko passarea maknai wiyaro, tapi iya ko pattareka de nakkoro. De nakkoro batena maknaiwi. Makkedai pattarekae, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Iya ko lino, yakiko ko pada ko tuo ko mannennungeng, bettuangenna. Iya ko jama-jamang lino nadapi wettu sempajang salaiwi, akkadako engka mopa baja. Iyaro maknana. Ko pattareka, iyo ponna ko passarea makkedami, lellungngi linomu pada ko tuo ko mannennungeng, bettuangenna ko makkareso ko ganrusu'i, aggangkulleangngi. Pekkui carana, bettuangenna ladde memanni ko makkareso ko, tapi iya ko pattareka de, makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada," lellungngi linomu pada ko tuo ko mannennungeng, bettuangenna aja mupusi ko lino. Iya ko majjama no aja makkeda, engka mo, de, pada ko tuo ko mannennungeng, ah, engka mopa baja tu. Iyana tama wettue salaini. Iyana riaseng makkeda pada ko tuo ko mannennungeng. Aja muakkeda, ipappurai jolo, de, engka mopa wettu baja. Iyami ko akhera, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Iya ko akhera, pada ko, ko mate ko bajai. Bettuangenna, iyana tama wettu sempajangnge, loko si jama sempajang. Magai, pada kada dena gaga wettu baja. Ini yang ulama kita menafsirkan kalau dalam tarekah. Jadi ko ipassarea tu makkedami, iya ko majjama lino ko tunru-tunruiwi pada ko tuo ko mannennungeng, iya ko akhera mujama pada ko mate ko, ko baje bettuangenna, attunru-tunru itu. Tapi kalau ulama tarekah tidak. Makkeda yasengnge ko jama-jama lino, pada ko tuo ko mannennungeng, aja mupusingi. Kewajibanna Puang Allah Ta'ala, depa massu mita taja napattentu memang yasengnge dalle. Engka topa malaeka isuro bage, de namungkin salah bage malaeka. Yako tim sukses maderri salah bage, Pak. Yako malaeka de nengka nasalah bage. Iya, bettuangenna iyaro anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Namo okko tauwe tattatti lari lokko iko. De namungkin nala te dalle'mu. Memang dalle'e dua tellu lalenna. Engka lalenna dalle nasaba istighfar, engka lalenna dalle nasaba silaturahmi, engka lalenna dalle nasaba passidekka, engka to lalenna dalle nasaba, aga senna, ulama kita mengatakan rezeki itu juga bisa datang karena adanya musibah. Jadi, nakennaki, pada makkeda nakennaki musibah, kadang rezeki itu datang. Jadi, malasa pi nappa engka bali bolana bawangngi golla kessi sibawa besukui. Gitu. Ya kan, gitu. Ya kan? Itu naseng gurutta. Pak, eke de malasa, de gaga bawangngi gaga. Pak, mulai di makkotto to, ko tama rumah sakit tau, nappa maneng ya to, engka bawang anre, de pa nulle manre. Ya wettunna magala, de nakena bawangngi anre. Gitu. Jadi, naro naseng gurutta, makkeda engka tu tau ipakkenna-kennai musibah, nasaba dalle'na melo nalolongeng. Jaji, jamo tanu ladda ko malasa-lasaki. Kada magi je, ja kamma dalle'ta mi melo ilolongeng. Gitu kan itu. Jadi, dalam agama begitu, ulama kita itu mengarahkan. Makanya ero makkeda pekkui carana supaya ero kehidupangnge aja nalari lokko lino. Ipalari lokko akhirat. Matteru. Ternyata ada kuncinya. Sering saya sampaikan, makkeda magi iyaro merajae na duami onrong nabicara okko aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kan duami onrong to? Padahal Nabitta kan lima onrong nonroi lettu. Pole Masjidil Haram, okko jo Masjidil Haram nappa lao Madinah. Dari Madinah baru ke Bukit Tursina, okko Tursina nappa lao ko Masjidil Aqsa, baru aga senna, Betlehem, dari Baitallahmi baru ke Masjidil Aqsa. Jadi kan maccenne Nabitta, tapi magi na dua mi nateppu. Made nakkeda aya'e, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa." Made nakkoro. Magi na cappa'na mi siba pamulanna, pamulanna mi siba cappa'na nateppu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Makkeda to panrita pahakikie, paseng iyaro. Usahakangngi masigi monri jokka, masigi monri lettu. Pada ko meki lo Juppandang to, okkoki monro Pangkajenne, massempajang subuki, nameki lo Juppandang. Ko suju paccappurenna sempajang subue, niakeng memenni untuk massempajang loro ko Juppandang. Iya ko meki jokka wenni, ya suju paccappurenna sempajang issae, niakeng memenni untuk massempajang subuh okko Juppandang. Iya ko melakukanki perjalanan, takko tiba-tiba kecelakaan okko Pare-Pare, tamate, Puang Allah Ta'ala itu dua mi nakkutanang, kenroi pole, kenroi melo lo. Malaikat akan mengatakan, "Polokki masigi Muhajirin massempajang issa, melo ilo massempajang subuh ko Juppandang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba masigi nasalai masigi naoloi, sempajang nasalai sempajang nangoloi, maka dia adalah hambaku. Iyanatu nakkeda tau panritae, namatei sempajang, nasalai sempajang. Itu ndak mudah, Pak. Ya, ko de napahangi taiye, mate pallawangeng tu. Jadi, tennia bae ro makkeda melo Juppandang, Pak, mega to tu to ko melo ijokka teppa ero nakkutanakki roki matu leppa manre. Itu jadi, teppanre mi naurus, ya, ko makkeda okkoki matu anu leppa manre baru, makko to mi tu kecelakaan ko Pare-Pare nakkutana, namate kada kenri pole, kada pole Masjid Muhajir, massempajang melo manre ko Berru. Anre mi najokkang, iyanatu nakkeda panritae lino mi tu. Iya. Jadi, aja na makkeda meki lo Juppandang, okko idi he, Pangkajenne. Jadi, paggalungnge mestinya begitu, suju paccappureng sempajang subuh. Niakeng memenni untuk massempajang loro. Laoki galungnge, laoki kantoro'e, laoki pasa'e, takko mateki. Kita akan menuju ke salat. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Apa iya tatutui bere selleng sempajangnge, bappi matu te nappa tabukka, idi na tau bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajangnge, namu iyaro de to naberes. Iya. Apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh, cinampa tongeng. Iya. Jadi makanya ulama itu, iyanatu naseng haddese'na Nabitta, engka ko kitta'na alena pangulutta Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu kitab tasawuf monumental itu. Makkedai Nabitta, "Umatku adalah umat yang terbaik." Nabitta makkedai, "Ummakku na umma paling makanja." Nasaba deceng nasalai deceng nangujui. Iyamiro melo ipake ko kehidupangnge, iyanaro tapake. Iyanatu nakkeda tau panrita pasisumpungi matteru pada wettunna Ramalang. Mattarawe paccappureng, sujud paccappureng. Niakeng memenni mattarawe tau pemeng. Iyako mateki, jala pahalana, apa engka bonus nalengi Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya nannia mo siddie tau pigau deceng, mannia'mi he, depa najamai he. Mannia mo siddie atakku pigau deceng, walengi pahala. Bahkan engka riwaya rampei, nia'na sellengnge tau mateppe'e yase inaiya pakkasiwianna. Coba. Biasa uparotes iya gaga wettunna ubaca bunga ubaca, makkedaka, matosi nengka yase inia inaiya pakkasiwiangnge. Setelah saya mendalami, betul. Iyaro yasengnge pakkasiwiang wedding tedde pengappalanna ko riaki, iya ko nia tidak pernah. Engka ga tau nia, mannia ria? Degaga to? Mannia menre umrah, engka ga ria? Degaga. Tapi ko menre umrah, engka ria. Juga. Yang kedua, ini makanya ulama itu luar biasa penjelasannya, Pak. Saya itu kadang, wih, tau panrita riolo luar biasa itu kajiannya. Yang kedua, alasan ulama itu, iya tu nia'e nassabari natokakal okki laleng suruga, Pak. Naiyaro ibadae kan terbatas. Umuru'e terbatas. Nasiaga mettana tuoki okko lino. Nasisebbu taung okko lino, nappai siesso engka nokko suri munri. Jaji ko 60-na taung tu, na dua mi tu menne sitengnga. Jaji ko makkedai haddesa ipacuru'ki lalenna api naraka 20-na taung Muhammadar Rasulullah, tapa iya tu. Tania paddeke lino, iyanatu ampai pahalae kadang-kadang hitung tahunan. Itu deh. Pada itu, pada sempajang sunna awwabin. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Aja takkeda 12 taung ettana nappaki melo made paddeke, de, okko sori monri ko 12 taung siaga mi atu ettana, nasisebbu taung okko lino nappai siesso. Iya. Jadi, iya ko melo hitung amalae kade bajang. Makanya makkeda tau panrita, iyanaro nia'e nassabari kita kekal di dalam surga. Nasaba iniakengngi mappigau deceng, tapi Allah takdirkan kita meninggal, tapi pahalanya jalan terus. Nah, iyanaro yaseng mappasisumpung ibadah. Tapakeni iyaro, Pak. Mappasusekkeki, taniakeng memanni mappasusekka tau pemeng. Makkamaja bagasanna massidekka subuki, niakeng memanni sedekah subuh tau pemeng. Iyanatu ampai makkeda orang akan meninggal dengan kebiasaannya. Makko mati ipakiro. Bettuangenna idi mabiasai massidekka tuli niakengngi akan meninggal dalam keadaan sedekah itu. Iya pakkandangnge makko matu tu, engka mati asa pakkandang sisumpung, benni pema pasi. Iya paboto'e makko to, passaungnge makko to. Nah, saking rasi ula pemang, kada ko siki anu nanu, ko situ, iyana riasa, sau sisumpung to iyaro. Iya. Kan begitu. Jadi makanya biasakan diri itu terikat dengan kebaikan. Supaya aja ka pallawangenna kehidupangnge. Kan makkiro, apa iya ko iya mitareke makkeda suju pi nappa yaseng sempajang, nappa yaseng pakkasiwiang idi na tau rogi ladde. Magi nasaba de nasiaga, 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jang, na bangkerro gitu 25 menne. Depa tinurulle tutupi. Jadi memang ini kuncinya. Usahakan kita pasisumpungi matteru. Niakengi. Iyanaro pada ro nak makkeda makkarobaki pada saat penyembelihan hewan kurban, niakeng memanni makkaroba tau pemeng. Iya ko mateki pale, pahalanya sudah jalan. Sebab niat melakukan kebaikan. Iya. Itu kuncinya, Pak. Aja telah pesengir. Iya. Apa iya mitu tau salama. Tau mappasisumpu decengngi. Iya. Nasaba ka ko pahala de baja genna to, de baja. Memang selalu disebutkan bahwa rahmat Allah pamase. Kami toji ya hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai ya, Pak, saya ceramah itu jarang sekali menyebut neraka. Jarang. Nasaba maderrika makkeda mitau kammai tauwe na de sisenna najamai. Na iyaro Nabitta makko mani batena, pada na nabacai imatta. Jaminang itu. Nabitta makkeda, Nigi-nigi tau bacai ayat kursi ri munri purana massempajang parellu, iya pallawangi iyatu te siba suruga amateangngi. Taisseng mo bettuangenna ero. Iyako mi pabbettuangi makkeda iya mimpai de natama suruga, pa depa namate. Iyaro maknana. Itu. Jadi makkeda nigi-nigi tau pura massempajang parellu nabaca ayat kursi, iya mimpai de natama suruga pato, pa depa namate. Makanya makkeda Nabitta yang mengantarai dia dengan surga hanya kematian. De'na co gampang iyaro to, tapi de nakkeda, pakanjaki ya. De nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai ayat kursi ibaca. Tapahang ya? De nakkeda nigi-nigi tau mangkalingai. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bacai. Makanya idi makmungnge aja nataggonci timutta ko massikkiri imangnge. Makmung itu, iyamiro nataja, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." De nakko, iyami ampai naladda imatta supaya iyaro idi de'e niapala atau de niissa susunganna, yacciorini supaya pada-padaki salama. Imangnge kamma tama suruga na de taccio idi. Makkiro. Ini penting saya sampaikan. Jaji iya tapura massempajang makkoro, iya ko kan ibaca maneng moje itu, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ya kan makkiro. Iya ko iya nalabami maponco, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, apa la ilaha illa wahdahu la syarikalah." Iya miko kayak saya ini selalu diwasiatkan oleh mursyid kami di tarekah, anu nak, illau doangeng manengngi tauwe. Jaja nalemu bami illau doangeng. Makanya saya sering baca tu, "Astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqi wajibati alayya wa li masyayikhina wa li masyayikhi masyayikhina wa li jami'il jam'iyati wa li jami'il jama'ati." Oh, illau doangeng maneng. Iyo, Pak, makkeda guru tenang ka tau toli alena millau doangeng nak tau sekke iya tu. Tau millau doang pasalamakang abbaineku, lakkaiku, galukku, ai, kunrupa paddoangeng nalena bamme salama. Itu nasa guru takada doakan. Makanya itu makkedai Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu mengambil dari mursyid tarekat, makkeda, iya ko tu paddoangeng kaminang makanja itu, "Allahumma ghafir li ummati Sayyidina Muhammad." Eh, Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Eh, Puang, tamasewi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij ummata Sayyidina Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Eh, Puang, tapakkattoro'i umma'na Nabi Muhammad, tapaamangngi umma'na Nabi Muhammad, tapassalama'i umma'na Nabi Muhammad. Tamasewi Puang iya manenna. Iya. Aja naidi bawang anakku, iya namu itu anakku makato ponco, apa betta matu appona iya tu. Iya tu ampai Nabi ipagguru, makkeda doakan anak dan keturunanmu. Makanya ko millau doangngi, eh, Puang, tapassalamakengnga anak-anak dan keturunanku. Supaya cucu cicit ke bawah nalamana paddoang. Nah, iyami ko layasei kedua orang tuaku dan para leluhurku supaya nalamanengngi buyutta layase. Iya. Jadi itu kuncinya kalau doa. Makanya itu sitongenna itu di sellengnge passidekkata luar biasa. Tapi mega to tu mak de nassidekka ko, makanya itu biasa ko sempajang isse nasuroki gurutta massidekka. Biasa passidekka, ibaca tu paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Passidekka iya tu. Iya. Tania impak, passidekka. Apa iya ko makkedai sedekah, namo paddoangeng passidekka to senna. Namo mi cawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka to senna. Makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Itu mi cawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Demi nakkeda impak. Apa iya ko makkeda impak, waramparang na tu. Iyami ko makkeda sedekah, paddoangeng itu passidekka. Jaji, ko meki sidekkai teko ki burue, iyaro tabaca. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Aja mo takkeda ila jami'in nas aja, apa ka de natama, mega de nipatama to kapere e de natama. De, jadi iyamiro illau doangeng, kegae lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, itu ampai ko Juma'i ko makkatobbai tauwe. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, rokong iya tu. Iya nengka pakkatobba de nabaca tu paddoangengnge, sempajang loro. Atau ulangiwi. No? Nasaba tamai rokong wajib. Iya. Apa iya nakkatobba mo Nabitta nabaca iyaro? Jadi iyatu dipakkatobbai baca iyaro. Iyanatu nakkeddangi tauwe ko kiburu'e kasi to mate. Orang yang meninggal di kuburan itu. Takkala itu ingerangi. Apa idi kan ada muslim, ada non muslim, kadang-kadang satu kuburan. Tausahakangi ro kiburu idi sellengnge tapallaiseng. Kasih jarak biasa jalanan. Engka tu pasenna Nabitta makkeda, iyaro sellengnge ko matei napasikuburu padanna tania selleng, itu tersiksa. De nakkeda Nabitta isessai, makkedami masessai. Nasaba magai terganggu. Karena orang non muslim itu disiksa selamanya. Pada akkalebaranna makkoe, engka tau mabbali bono natuli mallaga bainena. Kira-kira mamma tinrota. Cedde-cedde mappagalampu si, cedde-cedde masirempa si, kada maga banya bali bono narojaki. Makko matitu tau matewe ku ipasideppei padanna yang non muslim. Makanya Nabi mengatakan kasih jarak, kasih antara. Iya. Ini penting saya sampaikan karena kita kan di sini ada campuran. Jadi penting sampaikan ini nasaba jabak makkeda kamaki ambetiki buru, tidak. Ini penting. Itu tersiksa. Apalagi ku masanya wilayah Papua. Saya sudah kasih tahu jamaah. Palo pabela-belaiwi. Gangka iyaro de nangkalingai ku lai gasai. Lai jemmui. Iya makkiro. Dan itu memang tersiksa. Dan itu hadis, Pak. Hadis itu. Nabitta, orang-orang muslim yang telah meninggal dan dikuburkan bersama dengan non-muslim itu akan tersiksa. De nakkeda Nabitta isessai, makkedami tersiksa. Karena disiksanya orang-orang yang telah meninggal itu. Jadi, sisala aja takkeda ko engka tau mate, isessai ko engka tasideppe, de. Masessami. Itu. Pada di ko to mabbali bola, na matoli mallagai bali bolata, bagai silellu sirempa, appagalampu ka, wae, de, na memang tinro mate. Makko mati itu, sama itu, persis. Iya. Iyana tona tu haddesa yang mengindikasikan makkeda ina matara tongeng parengkalinganna tau matewe tu. Itu juga hadis yang mengindikasikan matara ladda tu parengkalinganna tau mate. Itu, iyana tu nakkeda Nabitta, 40 jongkana ajewe nangkalinga mopa, ina tau makanja tongeng parengkalinganna ko engka tau tuo ko lino, 40 ni jongkana aje nate nangkalinga mopi seppa sandalana. Tau makanja ladde tu nako 40 na pada ko ri saliweng bataewe, tangkalinga mopa ko ni sandalana teko ko ri saliweng. Degaga tau tuo, Pak, tapi ko to mate makkeda Nabitta 40 langkah itu masih didengar. Ya tona tu ampai natteang Nabitta to kapau-pau ko tolloki buru'e. Bettuanganna ipau jana, olo de nissengi tau matewe ro anggotana makkeda tau sekke ko je pale batu mutu. Idi si mappodangi itu. Iyana tu natteangi Nabitta ipa aja na nissengi. Itu. Maga je ko tau baru engka na teppa iya poda jana kada tau pasekke na iya tu de. Iyana tu natteangi ko tolloki buru aja umpaui kekuranganna. Natteangi tu Nabitta, namarengkalinga itu tau mate. De namo kene nenre itu makkala benjo, na tau iya napubba ijaku. Iyana tu nakkeda gurutta, "We, aja lalo mu masekke." Apa de tu gaga tau sekke, Pak. Namo buru buku-bukunna iya to tu tuli ningerata. Naloki burue nabaca asenna yanu, wuh, tau pakeddi'na biasa. Tappa iya tu ningera. Iya, jadi, oke itu monro. Makanya saya wasiatkan ini, itu banyak hal sebenarnya dalam agama, Pak, penting. Makanya pada rona makkeda ibadah, nomor sidi, de to kena tama wettu je. De to pa. Tapi sia natama? Malliweng ni kapa? Hah? Napidi-pidi di jange ri munri. Makie, walengngi eppa akkatenniangeng, katenniangeng messa eppa, walengngi. Iyamo tapannennungeng insyaallah. Nomoro siddi, upasengngi, ini wasiat para ulama dan juga sebenarnya hadis Nabi. Tellu tu pakkasiwiang de natattola. Nomoro siddi istighfar, nomoro dua salawat, tidak mungkin tertolak itu. Jadi istighfar dengan salawat Magi-magi modele tabbacai. Nasaba istighfar e langsung lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e langsung lao ko Nabitta. Iya tona tu dua e sikkiri e dega pengarunna. Namo siaga eganna tabaca de tona pengaruiki. Iya ko Asmaul Husna tabaca matteru-teru, tabaca la ilaha illallah ka 70.000 siwenni, patampenni mi de natinro matatta. Iya ko genna isiuleng, iya ko to jokka pada ko de nanakkanre jewe tu. Iyanatu nangka tau maderri nabettu sarapa, makkuani tu. Iya naliweng itu jangeng. Apa iya tu sikkiri, Pak, engka sikkiri tu de nawedding malliweng. Makanya ko haddese 100 mi napau. Iya nengka tabaca ko bo'e atau kitta'e, arega engka paccarama makkada, baca akka 100, kemungkinan itu masih hadis. Tapi iya nakkada baca 1000, tareka na itu. Kecuali salawat siba istighfar. De nabatasi tu. Makanya makkada fastaghfaru rabbakum, pokokna pegaiwi. Kemudian salawat, makkada Nabitta mulle ka tambero, nakasaba ulle kada pegaiwi. Degaga batasanna. Tapi iya ko la ilaha illallah, aja na mega ladde. Magai, cia tu matinro mata. Iya nengka to toli baca la ilaha illallah, nappa liu toli nabaca la ilaha illallah. Pada tu ko de natinro, namo anu magarese-rese mitu peseddissi, makotiha karena kelembutan itu. Tapi bahaya ko malliwengi, nalasai tauwe. Makanya mega tu tau magala massikkiri, madoko. Mamimmi dokona. Makkeda magi te passempajang pabbere jama passikkiri, malliwengi. Pada ko engka tau mapeddi ulu, nalao melli obat Panadol, sipapeng nanre manengi. Tidak mengikuti resep dokter. Mabok, makko mati tu sikkiri e. Iya ko naliwengi batasanna, makanya ro Nabitta toli napo 100. Makanya tu hadese e, 3, 7, 33, 40, 70, 99, 100. Jarang ladde tu haddese engka paui makkeda 300. Bettuanna dena to makkeda degaga, kecuali istighfar dengan salawat. Ya, paham ya? Ya, jengka kamma tau magala massikkiri baca iya tu, baca la ilaha illallah nadapini 1000 esso-esso, nabaca 1000 esso-esso, nabaca 1000, titai matu. Kecuali iyaro tauwe meppaccing bettuanganna mega tonga dosana ro biasa maga, madodo ladde teppa'na, baca nia tu. Pada ko engka HP icas matteru, mabbettu mato tu bateraianna. Iye. Tapi memang sikkiri makanja, makanya hadis itu membatasi. Magai, aja nalliweng, apa bahaya. Kecuali nak salawat, namo 24 jam, de tajangeng. Sibawa baca Korang, namo siaga eganna tabaca, namo mangajiki matteru-teru, de nabettu sarapa. Tapi iya ko sikkiri tapa saliwenna iyaro, la ilaha illallah, tau Fatihah baca, tau bismillah baca ka 70.000, jangengi ko sala-salai. Iya naliweng iya tu, jangeng, nasaba magai, sama dengan orang makan obat tidak mengikuti resep dokter. Makanya ko makkedai panrita, iya ko mattareka ko, pake ko guru. Iya de mupake guru, jangekko. Karena guru itu yang membatasi, mursyid. Kalau dega mursyid, alena mi bawang. Maka baca 1000, nang ganrusu 1000, kasi pole baca 2000, nambah si 2000, malasa iya tu matu. Nah, itulah sehingga kenapa tareka itu butuh mursyid. Kalau fikih, Pak, ndak usah. Ya tak guru mo ko bo'e ko YouTube entu makani ega. Ko gurutta magani, tapi kalau tareka jangan coba-coba. Hati-hati. Itu harus bermursyid. Ini yang wasiat saya. Apalagi mako kami ko TikTok itu. Pak guru nate mako ka al TikTokiyah siba al Facebookiyah. Salah cedde al YouTubiyah. Nah, iya, itu berat itu. Karena sebab tidak ada batasan. No, kibami ko kada baca 1000. Lakukan sini, oh, malah saulu mate itu. Ya kan, ini penting saya sampaikan ini. Tapi ero nak tellue de kapan nuna? Salawat, istighfar, bacaan Quran. Namo 24 jam de tajangeng. Itu kuncinya. Ini wasiat saya yang pertama. Yang kedua wasiat saya, Pak Bu. Tagangkulleangeng namo maga rajinna, aja tasalai sempajang. Iya ko pole ro seddi madodo-dodo teppa, okkoni tu matanre appalanna. Iya, makanya tu makkeda, koi biasa ka itanai makkeda, kega amala kaminang makessing. Saya kaji hadis itu, wite, malaka kesimpulan, amala kaminang makessing, iyanaritu kega kaminang marejjingi jama. Iya idi tau masekke, amal kaminang terbaik, abessaki. Iya idi tau pacceccerengnge amal yang terbaik, aja tapaccecereng. Iya. Iya, idi makuttui lo massempajang, amal yang terbaik adalah rajin salat. Nasaba iyaro sahabat ko le makkutana ko Nabitta, "Ayyul amal ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko bainemu." Naisseng Nabitta makkeda iya tau tuli macai ri bainena. Iya, pole sisiddi kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, "Amal yang terbaik adalah salat pada awal waktu." Pa naisseng Nabitta makkeda, "Oh, mepi assarana sempajang loro." Jaji makkeda mala kesimpulan makkeda iya amala kaminang makessing kega kaminang marejji tajama. Iyanatu. Iya, apa de na mungkin makkeda amal yang terbaik adalah salat berjamaah ko imam, apa tette engka, apa jama-jamanna. Iya, tapi ko paggalung maga. Jaji kega kaminang marejji tajama, itulah amal yang terbaik. Gitu. Idi mani, iya ko pacceccereng. Amal yang terbaik, ya sabbara, la tagadap. Iya ko masekkeki, ya massidekka, iya naro. Jadi tasappani aga kaminang marejji tapigau. Gitu. Jadi, akkeda iya sempajang assaraku seddi liwa rajinna. Pokoknya sholat asar pada waktunya berjamaah. Ini tuh kaminang makessing. Jadi cari yang paling berat kita hadapi, kemudian kita lakukan. Insya Allah. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, malomo-lomoi. Magi wakkeda malomo, iyanaro nawaseng. Usahakengngi nengka ibadata rahasia, Pak. Sikkiri aja nibilang. Baca banni. Iyani nallupaina makkeda siaga jumlana pappisauni. Engka to sempajang, sempajang sunat mutlak asenna, sempajang bani aja tarekengngi. Ta dua rakaat bere sala, dua rakaat bere sala. Iya ko tallupaini kada siaga rakaatni tapappisauni. Iya, engka gurukku biasa napodanga, "Oh, utaneka sianraka je sempajang sunat takko wenni na mappammula je wita tette siddi tassempajang mepi subuh nappa paja." Nasa de nengka urekengngi na. Puang Allah Ta'ala perrekeng. Iya. Iyanaro pada mui ko to massumbang aja ni rita makkeda siaga, abbere banyo ko tu dini sakkeda siaga. Iya lalo ko sumbangeng kaminang makanja, iya tu tau millau sumbangeng suro lo malai, makanja ladde tu. Iya. Iya, kanja ladde tu makkeda millau sumbang kada elo, idi banna lo malai ko tu lacci laleng, ka goncine lo ni malai. Oe. Iya. Tappa iyaro nasako nalamanengi, depa nassumbang na maraja bata-bata. Iya. Tapi iyanaro nigi-nigi atakku malengnga, de nahitungengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Puang Allah Ta'ala makkeda hadis qudsi itu. Iya ko tulle mola yase'na aja tissengngi makkeda niga tau tabantu ke panti asuhan macawe. Kakammanana ko anak yatim piatu tidak mampu kemudian massikola, tatalpo banni pembinana, penanggung jawab. Kaga anak yatim piatu ko tu massikola de na mampu kadangka, kada iya pa kiringangngi pakkamaja sikolana setiap bulan. Aja natissengngi makkeda niga aja tita, iya pa engka tu salana ko nana e issengngi pura bantu, ite berhasil lagi pau, ite mabbarakka pabbereku. Gara-gara iya na madeceng tu ite gare. Ide, ide. Atau de naperhatikang iyaro te, agai pau, injo nana de to ka terima kasihna. De na madeceng ro kene tennia iya, ite gare. Tapi ko de nirisseng niga ibantu, de to nissengngi makkeda niga bantu si. Berhasil na de nirisseng makkeda idi pe bantu biasa. Siruntu ki ro nana de to nissengngi ro nana e makkeda iya bantu ka biasa. Iyanaro naseng Nabitta, engka ummakku matu, de nalokko padang mahsyar. Nappai mallaleng, naijempu, dibawa ke ila rafiqil a'la, dari rafiqil a'la dimasukkan ke dalam surga. Eppa jama-jama de nolai. De nalao padang mahsyar mallaleng, de nattajang okko padang mahsyar, de nolai letengnge siratal mustaqim dan tidak dihisab amalnya. Iyanatu nakkeda pattareka biasa, iya tomi tu mulete ko meko lete, iya ko cia ko lete engka lalenna. Iyanaro namassu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi ummakku massidekka, de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai, iyatu tau de nalao padang mahsyar. Iyanaro na massu'na. Iya. Jadi, yo pokoknya pasipulung anak yatingnge nappa yalengngang pallo na isotingi blender mopa iyatu, Pak. De langsung. Saya kira itu yang penting saya wasiatkan. Jadi, usahakan nengka amal, ta amal rahasia supaya wedding ipake komunikasi langsung dengan Allah. Iya tona ro ipake ko engka sussa yoloi, nakennaki lasa nangka tanganna dottoro'e, assempajang sunna'ni tillaui. Makkeda barakka'na iya Puangnge, tapaleppaka pole ko masalah. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.